Assalamualaikum teman-teman. Hari ini kita akan bermain ice cream tower. Ayo guys, kita pilih yang mana? Apa itu? Blueberry cheesecake ice cream tower gak? Apa ini? Ini apa sih? Apa ini? Bikin tower ice cream yang blueberry cheesecake. Oh, itu orang-orang yang komen ya. Boba ice cream nggak doyan. Bubble gum. Kita yang mulai dari sini dulu ya guys. Kalau aku bisa, mohon maaf, aku lagi pikir ya. Kalau aku bisa selesaikan semua server yang ada di semua tower yang ada di sini, kita akan selesai videonya ya guys. Bubblegum, sumpah aku juga. Astagfirullah. Sebenarnya aku juga suka banget rasa bubblegum. Wah, hampir aja jatuh. Wah. Ayo, pantang menyerah. Ayo guys. Ini nggak boleh. Nah, habis itu kita ke sini. Itu emang mantap sekali es krimnya. Pelan-pelan ya guys. Pelan-pelan, pasti bisa dong. Ini es krim menyebalkan sekali ya. Nembus. Wow. Oh enggak, loncat. Wih. Udah maju aja. Awan. Ayah kan rasanya bubble. Hampir aja jatuh guys. Oh, makin lama. Hampir aja jatuh kalau enggak. Ganti server aja. Maksudku ganti tower. Mohon maaf ya. Ice cream ini menyebalkan sekali. Bubblegum, pepel, baba. Wow. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 1. Weh. Ice cream. Kem. Yeay. Woi. Lobby. Apa ini? Endingnya cuma kayak gini. Hah. Woi, kejepit. Ini ada Kitty Tower, Cat Tower, Ketek Tower, Cepet. Oreo aku juga suka sih. Vanilla. Ada red velvet. Rainbow. Lagi nih. 1, 2. Es krim ini memang menyebalkan ya. Tuh. Kok gak nembus? Hanya. Ini gerak-gerak. Goyang itu kak. Emang goyang, diem kau. Es krim. Drink ice coffee. Hilang mama. Cepet kali. Mama hampir aja jatuh. Nah, aduh. Dari BR ya. BRB. Au. Tuh kan, menyebalkan sekali es krim ini. Setiap es krim itu pasti ada yang nembus. Wow. Ayo kita naik. Guys, bantu aku subscribe ya. Nanti aku
Nanti kalau 20.000 likes, aku akan pembukaan fake collab. Ya kalau terlambat sih gak apa-apa ya. Kalau udah 20.000 subscribe, aku mau lakuin suatu seperti pembukaan gimana gitu. Aku harap kalian suka ya buatan aku, soalnya aku masih kecil. Drink ice coffee. Kita udah menambahkan 2 tower ya. Ini adalah komentar grupnya. Jadi ini nama grupnya dan nama orangnya Mixaki. Woi, salah tempat. Salah, gua gak punya pilihan lain. Mundur. Apa iki? March. Aku mau cari avatar yang random. Sunshine. Apa iki? Enggak. Emo. Oh my god. Elegan. Enggak. Shirts. Allahu Akbar. Kok bisa gede? Neng ireng loh. Kok ireng? Guys, tolong ya. Tolong. Kok iso? Shirts. Ya meskipun ireng, tapi kita mati aja. Nah, baru normal. Kenapa masih ireng? Ya Allah. Udah lah guys, kita cari yang random aja lah ya guys. Apa iki? Woi, vulgar sekali. Enggak. Ya ampun. Mohon maaf ya guys. Avatarku jadi daging. Tolonglah. Kenapa sih jadi ireng kayak gini sih? Aku gak mau. Tutorial dong, sepo. Ayolah. Kita ke bobo aja. Apa ini? Kita coba baca. Nika Mixaki, banyak yang setuju kakak buat tower boba. Ayolah kak buatin please, hehe. Ini aku lagi makan Oreo 1 triliun. Special toll for my fans. Thank you for playing. Oke, makasih juga. Rasanya ketok. Wah. Ayo guys. Woi, kapan ini selesai nih? Mama. Aku mau lagi, mama.
Aku sengaja jatuh dulu ya guys. Nggak bisa jatuh. Nah, aku baru sengaja jatuh ya guys. Kenapa? Ya Allah, bisa nembus. Disedot. Kita mempunyai cara curang. Mama! Nyebelin Anda. Anjing kau. Astagfirullahaladzim. Mohon maaf ya. Aku gak mau. Turun. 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 Aku sengaja mau turun. Dah. Kita pilih yang mana ya? Aku tinggal cari yang Oreo aja ya guys. Nanti habis itu kita selesai ya guys. Udah mulai kepanjangan nih. Sebenarnya aku jago, tapi gara-gara tembusan ini jatuh. Emang. Mama. Emak, tolong. Ini bisa gerak gak sih? Nanya ini gerak kagak? Oh, gerak. Nah. Tapi ini es krim bukan cake, boy. Mohon maaf ya. Aku juga beli Oreo. Wah, betul sih kok. Ayo guys, kita ke sini. Mohon maaf ya. Ya Allah. Ayo guys, kita satu aja. Aku janji ya, ini cuma sekali. Ini yang terakhir, ini yang terakhir. Aku janji. Ayo guys. Semangat. Ya. Mohon maaf ya. Ini tuh kayak untuk bikin POV atau jadi hiasan kertas gitu. Es krim Oreo. Paling menyebalkan ini. Masih jauh. Ayo guys, sejak kapan warnanya kebalik? Masa coklatnya dari arang? Ini lagi Blackpink. Apalagi kalau warnanya kebalik. Coklatnya udah pasti arang itu. Nah, oke deh guys, sekian video sampai di sini. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Thank you for watching. Bye bye. Ya Allah, kenapa jadi ini? Yo, kenapa jadi sunshine? Bye bye. Assalamualaikum.